Laizing ni, June ni 5. Tuni sim ding, Korin nihna lian 8 neu 1 pan 7. Na ngaihsutsa zah ciat uh na pia unla, pia nuam lo pipi le sawlzawh thu bek tawh na pia kei un. Korin nihna a lian 9 neu 7. Piakkhiatna letsong. Sumhau Robert Hale Jr. in 2024 kumin university sangnaupang 1200-te a thugenna khatah, na i hanciam laitakin kihuh kidon le kipiakkhiat ding kisam mahmah hi. Ko nupa in letsong nam nih hong pia nuam ung. Khat pen no kong piak uh letsong hi a, a dang khat pen piakkhiatna letsong hi, ci hi. Tua cih kawmin mi khat ciangin lai-ip nih ta hong kihawm a, sangnaupangten lamen lo lua-in lamdang sa uh hi. Ip masa sunga dollar 500 pen kep ding hi a, a dang khat sunga dollar 500 pen a kisamte piakkhiat ding ahi hi. Robert Hale in bel hih bangin tamveipi piakhia zo ding hi. Ahi zongin citna pen a hau le a neite bek a ding hi lo hi. Tanglai Macedonia a Jesu thu um mizawngte in a neih lohna sung panin a piakkhiat uh ciangin Jerusalem a thu umte na nuamtuam mahmah uh hi. Paul in Macedonia mite thu a genna ah, amaute in haksatna tuamtuam phukha in nakpitakin ze-etna thuakin amaute zawng mahmah ta se uh leh lungdam mahmah uh ahih manin piakna lamsang cing thei mahmah uh hi, na ci hi. Amau ngahna tawh kituak bekin a pia hi loin a piak zawhzah ding uh a kilawm sangin a tamzaw pia uh hi. Kuama sawl hi loin amau lungsimah a uttawmna uh tawh Judea gama Pasian mite ko zong hong huhsak in, ci-in a hong thum uh hi. Jesu tungtawnin Pasian hehpihna tampi hong piaklam a theite buangin ahih leh midangte ading cingtakin piakhia nuam uh hi. Ngahna sangin piakkhiatna lungdamna lianzaw hi, ci-a Jesu hong hilhna zui-in Pasian huhna tawh piakhia ciat ni. Mi khatpeuh tungah cingtakin bang na piakhia ding hiam? Mite citna koici bangin na ngah ngei hiam? Vantungpa aw, cingtakin mite a pia zo dingin hong huh in. Amen.